Hello, my great and wonderful people. We welcome you once again to our today's episode of this program. And today we get two major news for our table. Wey be say we wan quickly review to una wey concern wetin dey happen right now for inside this country, Nigeria. I think since yesterday we dey hear about how the OPC for Oyo State take go arrest one warlord wey be say na Fulani notorious herdsmen wey dey terrorize Oyo State. Wey be say im name na Iskilu Wakili. And right now, the OPC wey be say go arrest this man, the Nigeria police go ahead to arrest the OPC. You dey understand the stage now. The people wey be say e go discover criminal, go arrest criminal, submit am to police now, na im police go arrest, leave the criminal, abi? Alright. The title of this one talk say, why we detain OPC members wey be say e arrest Wakili, Oyo police reveal. And after this very one, we still dey use our eyes dey look another one again wey be say we dey receive from IPOB wey be say dem send across to Benue State government. And the title of this one talk say, protect Igbo communities wey be say dem dey for Benue, or else ESN go move enter Benue. This one na the message wey be say IPOB send across to governor of Benue State wey be say im name na Governor Ortom. Alright, before we go ahead to read out the full content of this news, in case today na the first day wey be say you dey hear about us for this channel be this, we say you are highly welcome. Abeg make you no forget to help us hit that subscribe button and also the small bell wey be say dey near am, so that anytime wey be say we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. E go only come to you like a message. And our prayer remain be say, the same way wey be say you take dey support us for this channel, na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name, amen. Without we no waste any of una time, make we just do one or two readings, then we'll conclude together for the comment section. And as we put our hand dey for inside this matter, dem come make us understand say police for Oyo State say dem don confirm say dem detain some members of the Oodua People's Congress wey be say e go ahead to arrest notorious Fulani warlord wey be say im name na Iskilu Wakili. And still on top of the matter, dem come talk say police reveal this very issue for press statement wey be say dem take confirm Wakili's arrest on Sunday. And again, dem come talk say the statement wey be say dem title Oyo State assures of diligent prosecution for suspected criminals, wey be say dem signed by Ogun State Police Relations Officer, wey be say im name na Fadeyi Olugbenga. And again, dem come talk say the police command dey accuse the arrested OPC members for suspected murder and also the something wey be say dem dey call arson. And still on top of the matter, dem come talk say part of the statement wey be say dem write, e talk say the state commissioner of police, e quickly move into action and find out to reveal some of the OPC members wey be say dem go to the place wey dem dey call Kajola community for Ibarapa North Local Government Area for Oyo State. And when dem enter the house of Iskilu Wakili, say e house don already dey for fire. While e be say e get one woman wey be say dem never fit reveal her identity wey be say fire burn for there. And this man wey be say dem dey call Iskilu Wakili so, say na about 75 years old man wey be say e even still dey blind, with two other persons wey be say dem also arrest for the process. And again, dem come talk say the three of them say dem presently dey for police custody, and the commissioner of police come give directive say make dem move this man wey be say im name na Iskilu Wakili, make dem carry am go hospital because of im health condition, and others wey be say e follow dem, make dem interrogate dem. Even the OPC members wey be say dem involve for this matter, dem come charge dem for murder and also arson. All right, my great and wonderful people. Na only this one we fit take from this news wey be say we dey receive from Oyo State Commissioner of Police wey be say e order the arrest of OPC members wey be say dem arrest this Fulani warlord wey be say im name na Iskilu Wakili, na im be this very one. Dem not only arrest this OPC, dem also go ahead to charge them for murder, na im be this very one. And before we go leave una now, make una share una opinion with us for the comment section. You know, Nigeria now don become the place wey e be say dem fit just kill the just people anyhow, anytime, without no question. While the wicked one go just dey prosper. E no fit just dey continue like this now. Honestly, how you go fit take tell us now say people wey e be say e discover person wey e be say dem dey aid banditry, dem bring the evidence and everything come outside. Now you go ahead to go arrest those people. Wetin be the excuse wey e be say una wan give say, okay, say e house dey on fire? Na that one be the excuse say person die for the process. If you wan arrest criminal nko before, something no go happen. Something go happen because he himself no be ordinary. He ready to say anybody wey e be say e wan interrogate am or e wan even come interfere for e business to kill am. So these people, they have to defend themselves. Thank God say dem no be ordinary people, dem be OPC. Now, because of say no be Fulani people, dem go ahead now to say dem wan go arrest them. You see the reason why e be say this very federal government, dem need to put all the commissioner of police to be Fulani people, to be Hausa people, so that dem fit give instruction out at any time against anybody wey e be say e go against the will of Fulani. You see, eh? I think this very morning we still dey receive news for this governor of Rivers State. I think he name na Nyesom Wike. Wey e be say e dey talk about say since 6 years now, say the federal government of Nigeria don change the commissioner of police of Rivers State 15 good times. 15 good times na e don change the commissioner of police for Rivers State because of say make dem see person wey e be say e go fit fit in to do their own bidding at any time. You see the issue now? Why e be say the head of military, Fulani man, the head of DSS na Fulani man, the head of SARS na Fulani man, the head of police na Fulani man, the head of chief of justice na Fulani man, the chief of army staff na Fulani man. All of them, just check around, na Fulani men. So that anytime wey e be say dem call, dem go see people wey e be say dem go do according to their own desire. Una see the reason why e be say all of us dey for inside this mess wey e be say we dey today, na im be this very one. How can you imagine say somebody wey e be say, yes, dem know too well say, okay, this person, dem dey say e dey blind. You dey blind, dey do evil, dey kill people, innocent people. Eh? Dey use the blood of innocent people to dey survive. This kind people now, dem say dem carry am go hospital. E no even dey police custody now. This kind of person, eh? E suppose to dey police custody. Make dem come dey give am drugs for inside there. Since wey e be say this thing no happen, you no know say e no dey well. Eh? Dem no even beat am now. Dem say because of e health condition, make dem carry am go hospital. But the OPC wey e be say yes, dem expose this man, dem dey for police custody. No be say dem even arrest dem only o. Dem charge dem for murder. Which one be the murder? Na this man die na? No. Dem say because say maybe for the house wey be say dem say dem burn, say person, dem burn one woman for inside. Na im dem come take arrest, charge these people for murder. How many days e take these people to charge this OPC for murder? Eh? Which court dem go to prove these people say dem be murderers? Eh? Who set the court panel? How many days, how many months? Wey e be say dem take pass through the process, wey e be say dem come say, okay, these people, dem find them guilty. How many days? See the state wey e be say we dey for inside this country, Nigeria. All right, no problem. I will leave the rest for una, make una conclude with us for the comment section as we move down to another news. And moving on again, we get this one wey e be say we dey receive from IPOB wey e be say e talk say protect Igbo communities for Benue or ESN go move enter Benue. This one na the word wey e be say IPOB tell Governor Ortom wey e be the governor of Benue State. All right, make we just go ahead, do one or two readings, then we'll conclude together for the comment section. And as we put our hand dey for inside this matter, dem come make us understand say the Indigenous People of Biafra, dem don tell the governor of Benue State, wey e be say im name na Governor Samuel Ortom, say make e make sure say the safety of the Igbo people wey e be say dem dey live for inside the state, e dey very secure, or else the Eastern Security Network, dem go move enter inside the state to make sure say dem do the security of their people. And still on top of the matter, dem come make us understand say for the press statement wey e be say dem made available to Sahara Reporters on Friday, say IPOB dey allege say the Igbos wey e be say dem dey live for inside the state, say dem dey terrorize dem by Fulani killer herdsmen wey e be say dem dey disguise like military men. According to the statement wey e be say dem sign by group spokesman wey e be say im name na Emma Powerful, im talk say Igbo communities wey e be say dem dey live for inside the state, all of dem dey live for fear. Now dem dey ask the governor of the state wey e be say im name na Samuel Ortom, make e make sure say e respond to the situation of security for the state to make sure say everywhere dey okay for the Igbo people to live for inside the state. And again, dem come talk say the statement, however, dem further talk say the failure of the governor to protect all the Igbo people wey e be say dem dey live for inside the state, this one will result to the ESN to make sure say dem enter inside the state to ensure the security of their people. And for us to conclude this matter, dem come talk say now dem don make am very clear say the Indigenous People of Biafra, IPOB, wey e be say Mazi Nnamdi Kanu dey lead, don bring am to the attention of the governor wey e be say im name na Samuel Ortom of Benue State, how Fulani terrorists take dey disguise theirself as herdsmen, dey terrorize Igbo people wey e be say dem dey live for inside the state. Wey e be say dem themselves fit testify say for the last 1 week, no be small thing wey e be say e happen to their people by this same band of terrorists of this Fulani herdsmen wey e be say e dey terrorize Igbo communities for inside the state. All right, my great and wonderful people. Na only this one we fit take from this news wey e be say we dey receive from IPOB wey e be say dem take send a message across to the governor of Benue State wey e be say im name na Samuel Ortom, say make e make sure say e secure the lives and properties of Igbo communities wey e be say e dey for inside the state for the hand of Fulani herdsmen. Na im be this very one. You know, this morning we also read a news how someone from Zamfara State wey e be say e dey wear army uniform and im own girlfriend dey supply the bandits with uniform, army uniform and also ammunitions. So na the same thing wey e be say e still dey happen for inside this very place, na im still be this very one. Thank God for the proactiveness of the leader of Indigenous People of Biafra and also the IPOB as a body at large for this message wey e be say dem send across to this governor. And due to all the information and everything wey e be say we dey receive from the governor so far, we still know say e no dey take side with this bandit as well, because we don see a lot of actions and move wey e be say himself don take ever since wey e be say all this thing dey go on. And now, before we draw the conclusion of this program, I think we fit remember last month precisely wey e be say we publish a video wey e concern one Nigeria soldier. Of this recent one, no be the one wey e be say we first dey publish before. How this Nigerian military take dey plan wetin dem go do to anybody, most especially the Igbos for Orlu. And im come outside dey tell every Igbos wey e be say dem dey live for the northern part of Nigeria, make dem make sure say dem return back home. I believe say this one no be the first time or second time wey e be say people dey bring all this kind of information, dey call the Igbos from the northern part of Nigeria, make dem return back home. Because the time wey e be say we dey now, anything can happen anytime. We know say una get a lot of properties and a lot of investment for that side. Wey e be say to comot leave, e go dey very hard. But remember one thing say, na person wey e be say e get life, na im dey protect properties. What of peradventure something happen now, say for instance, we no pray say make anything like that happen, say you no dey alive. Those business, they will definitely lost. So if you dey alive, I believe say you will fit recreate another one or even fit still control that one for any place wey e be say you dey. I believe say e suppose to be time and avenue for any of Igbo people wey e be say yes, dem get businesses all over the Nigeria to dey transport or shift their attention to their own region. Yes, I know say e no dey easy. I believe say you start one day for that place wey e be say e be northern part of Nigeria, Lagos, Abuja, or wherever you may be. You started one day. If one, two, three people don also start for the eastern part of Nigeria, I believe say a lot of people will still join you. So na the issue be that one. Make you make your own home a proud place for you to live and every other things wey e be say you get to be comfortable with you. I know say no place wey e be say e too much dey safe. Remember, I think say old people dey use this very parable say anywhere wey native doctor for no ground, na there e for dey disappear. You no fit use your safety for the northern part of Nigeria compare to the eastern part of Nigeria wey e be say dem for born you. No. I believe say yes, this one na supposed to give us senses. We know say dem don send this message across to the governor of Benue State right now. What of if water don pass garri? Wetin will be the result? Na the question wey we dey ask na im be this. All right, we will leave una now, make una share una opinion with us for the comment section. And before then, in case today na the first day wey e be say you dey hear about us for this channel be this, we say you are highly welcome. Abeg make you no forget to help us hit that red subscribe button and also the small bell wey e be say dey near am, so that anytime wey e be say we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. E go only come to you like a message. And our prayer remain be say, the same way wey e be say take dey support us for this channel, na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name, amen. And you wey don already be part and parcel of this great family wey e be say dey help us dey share this broadcast anytime wey e be say we take make them, God Almighty go bless you. Your effort and contribution towards us for this channel, we no take am for granted at all. We really appreciate you. Abeg make you no forget to help us share this one as well, so that we fit still reach our brothers and sisters all over the world, because we believe in one thing say information na power. And as you do so, God Almighty go bless you. We would like to draw the conclusion of this program here. We will see you again when we see you. Remember, we love you all. Bye bye.